Desde la hacienda San Nicolás hasta la USA, donde el sol pega duro y el patrón ni agua da uy. Picho, el mero mero. El paipero, el tiktoker y el pupusero del año. Vengo de la hacienda San Nicolás, donde se goza aunque no haya cash. Ahora en la USA le meto compás, mezclando cemento pa' poder grabar. El patrón me mira y me quiere regañar, pero yo estoy grabando pa' publicar. Y si me corre ni modo papá, me pongo con la Wendy a pupusear. Hago videos porque ya no quiero trabajar, ya me cansé de madrugar. Si no me hago rico, no pasa nada, pupusa con la Wendy a vacacionar. Soy Picho, el mero mero, paipero, pero sincero, del 503 al extranjero.